Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. Justice, justice. Justice, justice. Justice, justice. We want justice! We want justice! Justice, justice. We want justice! Justice, justice. Borok sok pai khe kwpal nwng kwrwi sara sulo ga nwng yang tokho. Aloni Suki Jamatia no chwng taratari je rape khainai justice romna bagwi taratari. Je victim, je boni bumung Saloni Sokhi Jamatia, boni upor je o ottachar khlaijakmani upore, boni sori to emon tabuk bo ordek kwthwini lamao no thangjak hwnwi ang asha khlaio je obostha wngkha bini. Je boni proti je bono je obo hai khe o obostha o khiklainai o borok rokno chwng naio sasti wngthun. Sasti bolte tamo ba bono ekdom phasi ni order se rwna wngthun je khlainai rokno. Karon tabuk chini obo chini upojati bwrwini upor obo hai khe tini borok obo hai o hamla khlaikha. Borokni bo to nogo swabhabik buma tongnai, hanok tongnai, bibijwk tongnai. Hwnkhe chini borok hwnwi samani kok ya bo, buini dophani borok phano wngthun, chini dophani karwi buini dophani phano wngthun, bwrwi mane bwrwi. Chini bwsa, ani bwsa jotoni no chwng bwrwi borok obo bwchana nango, tangwi hinkha hwnkhe chwng buini dophani borok, chini dophani borok hwnwi simi bwcha khe wngya, chini bwrwini bagwi chwng khorang ma khlaio je bono obo hai lamao khiklainai o borok sasti ma nangthun tei phasi ma nangthun. Chwng tini oro Sipaipara Senior Basic School mathni hoite chwng Lembuchora thanglainai. Nini mung? Ani bumung hwnkhe Sagorika Debbarma. Aloni Sokhi Jamatia, tai bwsaini bumung Rana Bahadur Jamatia. Borong ekta chini haba, chini nokba chwng wngkha mela o bo thangwi anondo phurti khaikha na. Tei kiphil phaiphuru borokno borok hamya ukolok ukolok gari bai phaiwi puila thutai rwphaikha. Thutai rwphaikha borok kwlai thangkha. Hwnkhe kwlai thangma yagulo to borok thwi thangkhai to accident se bumung rwkhamo. Kintu thwiliya bong bai khe bola, er pore bwsaino aboni pore bo tei waisa bwsaino bui togwi bihikno tisai gari o dai twlang thangkha, Alto gari. Tabuk nongni dabi tamo tongnai? Chini dabi wngkha aboni poriprekhite je abotwi oboratwi je romjakmani borokno, je manjakma, je dus khainai borokno bono jahate sorkar bahadur wngnai, kothor babe bono phasi order rwnani wngthu. Hwnkhe bare bare loi wng tongnai. Bono case o twlangnai, khwna yakar rwnai, hwnkhe bo sahos barinai, hwnkhe bo teibo khainai. Kintu abo sudu Aloni Sokhi Jamatia simi ya, teibo Tripura rajyo jotto jatini hoiteno bwrwi rok ba chwla rok, borok obtwi borok jesano phano mankhai borok obo khai obbas wng tongkha. Hwnkhe obono jahate phasi order rwnani wngthu. Nongni bo obo thangwi boro painai? Chini obo Lembuchora jora thangwi chwng obo rally khainai.